en vez del juego de los que se llaman de Machuca, pero como todos estaban haciendo, igual mi idea yo les mostré que yo pero dos aplausos, tres en la mesa, uno agarro, uno. Bueno, ahora tenía dos. Ese no me sale mucho. Y uno solo agarrar así, tratar esto, voltea así, voltea así, agarro, volteo y lo puedo hacer así. A ver, no me sale mucho. No me sale. Sí, no, por ahora juntemos los dos sonidos. Eso. Algo así es, no sé bien.